Lawan well played. Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right. It's right now. Why are you hiding? Tell me, what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right. Initiate retreat. Lawan menghilang dari lane. Right now. Why are you hiding? Tell me, what must I do? Come to you, come to you. I tried to let go of all of the nonsense that you, or that you pull me through. I give it all to you. I do it all for you. Maybe this feeling's overdue. An ally has been slain. Everybody, you wanna hold me close. Initiate retreat. You have to. Yeah, Okay. yeah. Why are you hiding? Tell me, what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. The enemy has slain the turtle. It's right now. Why are you hiding? Launch attack. Tell me, what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right. It's right now. Why are you hiding? Tell me, what must I do? Come to you, come to you. Push first. Initiate retreat. Ally has been slain. Try to let go of all of the nonsense. Hati-hati. Lawan menghilang dari lane. Or that you pull me through. I give it all to you. I do it all for you. Maybe this feeling's overdue. You're uninvited. Initiate retreat. I know what you have to. Hati-hati. Lawan menghilang dari lane. Why are you hiding? We're behind in gold. Tell me, what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right. It's right now. Why are you hiding? Tell me, what must I do? Come to you, come to you. Has been slain. Initiate retreat. Ally has been enemy. Well played. Initiate retreat. You're mine, mine, mine. It's right. It's right now. Why are you hiding? Tell me, what must I do? Come to you, come to you. Ult is not ready. Try to let go of all of the nonsense that you. An ally has slain the turtle. I give it all to you. Initiate retreat. This feeling's overdue. Uninvited. You wanna hold me Initiate retreat. I know what you Ally has been slain. Why are you hiding? Tell me, what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right. It's right. We're behind in gold. Right now. Initiate retreat. Tell me, what must I do? Come to you, come to you. Hati-hati. Lawan menghilang dari lane. Okay. Our turret has been destroyed. You're mine, mine, mine. It's right. It's right. Now. Why are you hiding? Initiate retreat. To let go of all of the nonsense that you We're behind in gold. Me through. I give it all to you. I do it all for you. Baby, the feeling's overdue. Uninvited, you wanna hold me close. I know what you would do. Yeah. We're behind in gold. Why are you hiding? Tell me Enemy what must I do? rampage. Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. Initiate retreat. Right, Enemy has been slain. Right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Ally has been shut down. Mine, mine, mine. It's right. We're behind in gold. Right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you. Ult is not ready. Enemy missing. Ult is ready. Try to let go of all of the nonsense that you pull me through. I give it all to you. I do it all for you. This is feeling overdue. You wanna hold me close, but I know what you would do. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right. It's right now. Initiate retreat. Our turret has been destroyed. Tell me what must I do? Come to you, come to you. Launch attack. Mine, mine. It's right. It's right now. Hati-hati, lawan menghilang dari layar. Hiding. Tell me what must I do? Come to you, come to you. You have slain an enemy. All of the nonsense that you pull me through. Killing I give it spree. all to Destroy the you. I turret. do it all for you. Everything is overdue. Uninvited, you wanna hold me close. Launch attack. I know what you would do. Our turret has been destroyed. Tell me what must I do? An enemy has been slain. Right. Launch attack. Why are you hiding? Tell me what must I do? Initiate retreat. Come to you, come to you. Launch attack. An enemy has launch attack. Double kill. Mega kill. Initiate retreat. Try to let go of all of the nonsense that you Your team destroyed the turret. Initiate retreat. I do it all for you. Initiate retreat. Uninvited, Ally has been you wanna slain. hold me close, but I know what you would do. Sorry. Yeah. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right. It's right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. Singkat lane. Enemy. Initiate retreat. Let go. But if you pull me through, I give it up to you. I do it all for you. This feeling's overdue.